Nyob zoo os, nyob zoo txog ib tsoom saib sawv daws na. Tag kis no tag kis sawv ntxov na, uas no ces muaj yim yawg peb los ua peb caug noj na. Kuv yuav coj peb mus saib lawv tua npua na. Lawv tua npua ntawm no, lawv tab tom tseem quav quav npua na. Nws muaj lauj cim huv, koj kub lawm. Ib yug yug tau ob niag tus npua ces muab cim hawb plhav yuav dab tsi. Los mas yog tag kis no nyuam qhuav txhoj muab tso ntawm qhov cub loj thaj ntsaws rau. Tseem quav npua na. Npua txawm tas hnaaj cov hnaaj qaj no mas. Ua npua. Tus npua lwm tsis yuav qaj. Muab tus nav tua ces tshuav tus tsaiv ces tus tsaiv chim chim sab tom no. Tus tsaiv chim chim sab, tus tsaiv twb tsis noj qhauv ne. Kuv poj niam tua lawm no. Qeeb tas tas. Ua cas nkawd yuav hle txog xwb tsis yog? Tab txav tag kis no nyuam qhuav huv ne, nyuam qhuav huv txav txaij ne. Tsis muaj npua ntaus npua twb tsis txaus sab los tseem muaj npua luaj nraum qaum hlais. Tau tsis tau los tseem hlais kuv nraum qaum hab. Daj ntsuv li. Lus zam yog nws koj tus vam niam. Ua tas me ua ua laj ces ntxhais me tub dhuav os. Cov ko yaj npluav npluav tsis yuav xwb os. Muab hlais cov ntxhw hlais tawm lawm yuav tus pob tsaig. Ib tsoom phooj ywg, tam sim no ces wb los mus muab cov nqaij tej niag ko taw tej tej tsoj tej muab ua chaw cia na. Cov niag ko taw tej ko ces noj tsis tau ces lam muab tsawg tsawg es ho tau noj tej ntxhiv tej ko. Tawv plaub tshais li mas. Peb txhais ne. Peb txhais ne, plaub txhais ne. Yuav muab ua muab hau na. Ib tug npua ces me me thiab ces no yog taub hau thiab tej niag ko taw npua. Dais koj. Cov no cov tsoj na. Cov no ces muab lag ntsev ces muab qha na. Tshuav muam sov lawv tsis tau tuaj na, tus muam sov tsis tau tuaj. Ntau dhau. Rov vwm rau nyuam quab no ăn còn đắng. Tau tsawg tsawg niam, ntau dhau se. Qha niam lwj na. Ntxeev mog, qhov tas ntxeev mog ntxeev txawm tsis qab los. Ntxeev mog ntxeev txawm tsis qab los. Puas yog? Muab zuaj muab qha na. Ob peb leeg thiab ces kuj tsis zoo li cas. Ob peb leeg ces muab tus txhua tus ces tsis muab na ces tshuav kuv txawv yawm tais ces tsis tuaj ces kuv muab los ib qho khaws nram tais nkag mus rau kuv txawv xwb. Cov dab laug tiag los kuv twb tsis muab na. Dab laug los yeej tsis muab, muam los yeej tsis muab. Muam los yeej tsis muab, dab laug los yeej tsis muab, cov dab laug kwv tij thiab ces coob coob ces muab ib tug tshuav ib tug ces tsis muab na ces tshuav kuv txawv yawm tais nws ho nyob tsev saib nyuj no ces kuv muab ib qho coj mus rau txawv yawm tais na, ho txawv yawm tais, txawv yawm hab nam qus nyob hauv zog ces yuav li ntau no ces tsis muab hab na. Ib tug npua cub zaub ces cuab noj taag ib sab ntau na. Ces tshuav tej no yog lub nyuag taub hau lub nyuag qhov ntsej. Tshuav peb nyuag tus tib tsi khaws dlai nqaij muab nqa hlais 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 teb nim cov puas. Tsis ua koj xwb mog. Ces peb yuav them dlai nqaij mas los puab tsis hlais os, puab hlais ua no, kuv tsis thaub hab nws kuv hlais nqaij ces puab nqa hlais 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 ib caaj mus tod, nqa hlais hlais ib caaj mus tod ne. Tsis yog koj ne. Tsis yog koj ne. Tsis ua koj xwb mog. Koj them ntxeev ho. Hau muab tsaws na, cov no cov pob tsha, lub taub hau thiab pob tsha.